Evet, Talya'nın 3. stüdyo albümü Mundo de Cristal. Hem kaseti hem CD'si mevcut. Önce kasete bakalım. Hemen açalım. Arka kapak şu şekilde. Kasetin içindeki yazılan silinmiş. Albüm kartını açıyorum hemen. Herhangi bir fotoğraf yok ama şarkı sözleri yer alıyor. Bu şekilde şarkı sözleri yer alıyor. Sadece kapak fotoğrafı var. Kapak fotoğrafı gerçekten çok hoş. CD versiyonunda bu şekilde. Arka kapakta da bir fotoğraf yer alıyor. Hemen açalım bunu da. Bu şekilde CD'nin içinde bir fotoğraf mevcut. Ve burada küçük bir fotoğrafı mevcut. Aman. Bir daha bulmamın imkanı olmayan bir CD'yi de parçalayacağım şimdi.